Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Salam tedeh man kam kerina perpulungen i ja pa pe ringan, bage pe man kerina perpulungen GBKP Runggun Jalan Udara. I bas kesempatan enda jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta. Ope langa sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan si erkeleng ate man kami kerina anak-anakNdu, bujur kal Bapa, erkiteken keleng ateNdu tetap nemani kami, engkawali kami i bas kerina perdalinen geluh kami. Seh paksa enda pe gejapken kami keleng ate Tuhan, si tetap mpekena-kena geluh kami reh ulina. Ajari dage kami, Tuhan, arah kataNdu si dengkehken kami i bas berngi enda. Maka kami ras keluarga kami si ngaloken kataNdu e tetap ngasup ndahiken ras ngelakoken kerina si enggo isehken Tuhan man kami si arus jadi tanggung jawab kami. Ngerana Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata sialoken kita i bas perpulungen jabu-jabunta tanggal 29 Agustus seh tanggal 4 September 2021, erpalasken Kuan-kuanen 13 ayat 1 ras Kuan-kuanen 15 ayat 20. Iogeken kami Kuan-kuanen 13 ayat 1, bagenda Kata Dibata. Anak si pentar ipergermetkenna adi bapana mereken ajar, tapi kalak si meganjang rukur la nggit ngaku salah. I bas Kuan-kuanen 15 ayat 20, anak si pentar malem ate bapana ibahanna, tapi anak si lenge la iergakenna nandena. Seh i jenda kata enda iogeken man banta alu tema mereken ajar, i bas nehken pengajaren man anak, i bas jabunta, i bas keluarganta sekalak-sekalak. Bapa nande turang ras senina, keberhasilen anak-anak i tengah jabu e labo terjadi otomatis. Bage ia tubuh, minter idaramina pemeteh, reh belinna, reh pentarna, e labo terjadi dengan sendirinya. Tapi harus i je lit peran orang tua, campur tangan orang tua. Sabap orang tua e me pelaku ntah pe tokoh si utama kal i bas keluarga, guna mereken pengajaren didiken si mehuli kal man anak-anakta. Maka kita selaku orang tua pe merasa bangga, merasa puas, merasa bersyukur kal dikin selaku orang tua, kai si iajarken kita man anak-anakta e terpakekenna i bas kegeluhenna. Tersinget ndai i bas Kuan-kuanen 13 ayat 1 e, nuriken man banta kerina, maka anak si pentar ipergermetkenna adi bapana mereken ajar. Tapi kalak si meganjang rukur la nggit ngaku salah. I ja nari kin anak e ndatken pemeteh, adi la kin i bas orang tua nari? Sebab orang tua ras anak mbue kal waktu i rumah, guna banci ngerana-ngerana, janah kai si ilakoken orang tua mbue kal iidah anak-anakta i rumah. Mulai i bas erpagi-pagi nari, seh ku karabenna, kerina perbahanenta isaksiken iidah anak-anakta. Apai ka anak-anakta kitik denga, masa-masa 1 seh 5 tahun, langa denga mbue kal ia i bas kegiaten i luar rumahta nari. Tapi adi enggo ia sekolah, tentu melala kal si tambahi kegiaten-kegiatenna di luar, gelah e nambahi pengalaman ras pemetehna. Terlebih-lebih si labo banci silupaken, kuga kita mereken pengajaren man anak-anakta, gelah ia pentar. Pentar, bijaksana, ibegikenna kata orang tua. IbegikenNa labo sekedar iue-uekenNa saja katanta. IbegikenNa kata e, tapi igejapkenNa, irenungkenNa kata e, si kin berguna man bana guna membentuk ia menjadi pribadi yang lebih baik. Nehken pengajaren man anak, kita harus alu saber. Kita harus mereken pengajaren e labo menggo, tapi gelah ibegikenna, iulih-ulihi, katawari pe. Megati orang tua bosan ia, medu ia, sebab ndai pe enggo iajarken, nca ciger lanai ka iinget anak ndai, iulihi ka, berngi pe banci ka lanai ingetna. Uga kita selaku orang tua mereken pengajaren dengan sabar. Alu sabar megenggeng, iulih-ulihi lalap, gelah mbages kal pengingetna kerna kai si iajarken kita soal Kata Dibata. Ngajarken anak e penuh dengan kasih cinta. Megati ka pe kita selaku orang tua, i bas mereken pengajaren, buen hukumen. Hukumen e pe labo mendidik ia, tapi hukumen e sura-suranta gelah ia jera. Padahal banci arah hukumen e ia reh gutulna, reh nggegena, reh latihna ka siakap. Tapi mereken konsekuensi si kin ia adina salah erbahan tindaken ntah lit lepak perbahanenna pengeranana. Menghukum i bas pengertin mengarahken ke yang lebih baik. Bage pe, alu la lupa kita mpersingeti anak-anakta, gelah ula ia lupa erpengendes man Tuhan, ertoto. Adi ku japa pe ia lawes, adi kai pe dahin si idahikenna, ngajarken ia gelah tetap erpengendes man Tuhan. Sebab arah kita ertoto, ngajari anak-anakta ertoto pe, ia pe semakin dekat reh bagesna penggejapenna nandangi perbahanen Tuhan i bas geluhna. Janah kai si lakokenna e pe mehuli ulihna si ialokenna i bas kegeluhenna. Jenari ngajarken anak-anakta e gelah ia tetap rendah hati, meteruk ukurna, la ia sombong, la ngandalken pemetehna jine, la arah kebeluhenna ngenca ia erdalan, tapi pe iandalkenna gegeh ras penampat i bas Dibata nari. Jenari ngajari anak-anakta gelah ia berkata jujur. Megati kal anak-anakta adi enggo iakukenna salahna, sirawai ka, bahkan sihukum, sisakiti ia. Tapi adi enggo iakukenna salahna, tentu lanai lit dalanta nembeh ras menghukum ia. Sialo-alo ia menerima kesalahen, ntah uga kal gia belinna kesalahenna pe, gelah arah kesalahen si enggo ibahanna e, berikutna ia lebih berani mempertanggungjawabken. Reh pangna ia ngataken lepak ras ngataken salah. Megati ninta man anakta, "Adi jujur kam la kurawai." E maka jujur ia, kenca jujur ia ndai la terterima kita, la teraloken kita, sidungken ka ia, sirawai ka ia. E erbahanca i bas kesalahen berikutna anak-anakta pe, lanai ia pang nuriken kelepaken ntah nuriken sura-surana nandangi orang tua. Selaku orang tua, kerina kita i tengah-tengah keluarganta subuk selaku nande ntah selaku bapa, i bas mereken ajar e tentu enggo jadi tanggung jawab kal man banta. Megati la kita sempat erkiteken buena waktu nandangi dahin, enggo lupa kita i bas mereken pedah ajar. Adi anakta pentar, tentu e jadi keriahen kebanggaan man banta. Tapi adi anakta lenge, e jadi sada pukulen, njuruken, pemela-melaken kal siakap. Tapi adi anakta lenge, adi anakta njuruken, pemela-melaken, si harus mengoreksi diri, e mekap kita lebe orang tua. Ntah kin lit caranta si salah, si langa payo, si langa tepat guna mereken ajar man anak-anakta. Ntah kin buen denga waktunta mereken waktu man dirinta nandangi dahinta. Ntah pe buen denga waktunta ndarat i bas rumah nari. Buen kita ngerana ras kalak si deban, asangken man anak-anakta. Jadi nina i bas ayat Pengerana 15 ayat 20 ndai, "Anak si pentar malem ate bapa ibahanna, tapi anak si lenge la iergakenna nandena." Banci saja anak si lenge e labo ngerugiken dirinta ngenca, tapi pe ngerugiken kalak si deban. Ncurnaken gelarta i lebe-lebe jelma nterem. I bas si e tentu tanggung jawabta kal orang tua mpekena-kena kegeluhen anak-anakta si benaken i bas rumah nari. Hal-hal si kitik e mekap ngajari anak-anakta uga ia ertoto man Tuhan. Ngajari anak-anakta uga ia ngerana erkesehen man banta ras man kalak si deban. Ngajarken anak-anakta gelah ia perduli, gelah ia mediate, sada ras si debanna, nandangi agina ntah nandangi kakana, ras nandangi kalak si deban. Terlebih-lebih ngajari anak-anakta cinta Tuhan Yesus, cinta GBKP, gelah ola denggo kenca ia dewasa. Lanai akapna penting kiniteken e. Tole pe ngajari anak-anakta gelah cinta nandangi bangsanta. Alu bage nge maka iergakenna ka kai si jadi cita-citana nggeluh i bas masa depanna. Bapa nande turang ras senina, tentu selaku orang tua kita punya keterbatasan. Labo lit si sempurna. Tapi mulai i bas kitik-kitikna nari, mulai i bas paksa enda nari, kita berusaha memaksimalken waktunta. Ula erkiteken buen waktunta nandangi dahin, buen waktunta ras kalak si deban, maka lanai lit waktunta nandangi jabu, terlebih-lebih nandangi anak-anakta, sebab anak-anak e, e mekap keriahen, kebanggaan, kebayaken pe man banta. Bujur, terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu si dengkehken kami, pasu-pasu kerina orang tua kami, gelah megenggeng, gelah saber i bas mereken pengajaren si mehuli man anak-anak kami. Di uga kal pe gia erbagena perbahanenna tingkah laku anak-anak kami. Ajari kami, Tuhan, selaku orang tua, ngergaken, enghamati anak-anak kami, janah mereken kebutuhen rikutken kai si iperlukenna. Pasu-pasu anak-anak kami si kitik, si sekolah, si kuliah, si erdahin, si enggo dewasa pe ia. Kam si mereken masa depan si mehulina kal man kerina anak-anak kami, man kerina generasi i tengah-tengah gereja, bangsa ras keluarga kami. I bas situasi daring enda pe, pasu-pasu kerina guru-guru nehken pengajaren man kerina anak didik i japa pe ringan, alu saber megenggeng nehken pelajaren si mehulina kal man anak-anak kami kerina. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas Yesus kami reh man baNdu. Amin.